Hello guys! Kumusta kamo? Kung nakita niyo ha video, nag-aaway, an tinatawag naton dinhi nga road rage. Maglipong iton mga ulo, gindadara it problema ha pagmamaneho, ngan ha mga motorista, or di ngani ha mga driver. Una nga una, kung kay ano maglipong it mga ulo, kay tungod hito nga mga pasingit-singit. Singit-singit ha kalsada, diri it usa iton, usa diri gusto magpainsima. Amo ito natatabo kung kay ano nagkakagitgitan iton diperensya iton motorista ngan iton mga sarakyan. Or di nga, an aton maupay nga buhaton, pasagdan naton hira. Kung nasingit, paunaha. Ika nga, you are the king of the road. Waray naman mawawara aton kung mauuna hiya. Di ba? Ngan syempre, isipon naton it aton pamilya, it aton uulian, may-ada kita mga asawa, anak. Kuan, ayaw anay kita baga pagpasot aton ulo. Baga kalmahan ta la, di ba? Mas maupay ito. A few moments later. Uy, naman. Tak sinisiring. Singit kasi nga singit. May pagsusumpakon ko ini.